Ibu ini menasehati suaminya agar jangan nongkrong lagi, sudah waktunya mencari nafkah. Ayam saja, kalau dilepas tahu juga cara cari makan. Namun jawaban suaminya ini bikin kocak. Peue duek na hat lom, nyang na carông piep rukok, duek bak jambo gadoh woe lé teuôt meumanok, tapeuleueh lam geureupôh, ban beungoh iteupeue cit meureueh, bèk deuk aneuk i rumoh. Te kukalon neuduek meunan na, ka lagèe ureueng na gaji pensiun sibuleuen 3 juta. Pajoh mantong. Cuku teuga ka buet tu ka lam buleuen nyoe, cit teuga dak buet tu. 35 thon ka kamoe ngeulon, 12 boh aneuk manyak ka. Padub uroe nyang deuk aci ka peugah taroe nyang beutôi. Deuk hana, siteungoh deuk na ka. Nyan nak peugah keunoe. Aba nyang na raya. Kiban cara siteungoh deuk. Peue ka pajoh bu siuroe nam goe? Tamah lagèe gob cit. Hai, kiban pajoh bu siuroe nam goe? Beungoh sigoe tapajoh, tatamah sigoe jeuet padum. Kon jeuet dua leuhô meunan cit. Malam meunan cit. Inoe duek i rumoh bah lôn jak mita péng. Asai beungoh ka kameurajah. Sigoe meurajah ureueng sakét. Nyoe ka.